Sang Ơi Adai ƀing ta, sŭ anih anŏk ƀing ta prăp met, guah anai ta či dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi pơjơnum. Truh mông ƀing ta jơnum. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing Yang pô hrih pơjing adai lŏn, Yang pô ƀing ta đaŏ laih anŭn kơkuh pơpŭ. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta, ơi Misen, laih anŭn sang anŏ ñu yă Misen, mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng, laih anŭn sang yang amăng plơi ƀing ta. Laih anŭn abih bang ƀing mă bruă, djru bruă, dơ̆ng mơ̆ng ƀing nai čơđai, hlăk ai hlăk krah, ƀing tha hrăl đah mơi rơkơi ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Guah anai ƀing ta či dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi jơnum, ƀing ta nao anăp Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, pŏk mrô 1. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Ta adoh lan 1, lan 2, lan 3 ƀing ta gŭ, ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui lan 3, lan 4. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ta kiăng pơklă tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta, ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir truă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông jơnum amăng mơguah anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Ƀơi mơguah anai, abih bang ană mơnuih đaŏ laih kơ Ih, gơñu ƀu hmâo mă bruă dơ̆ng tah, gơñu gưt asăp Ih pơtă, ñu pơdơi abih bang. Laih anŭn rĭm čô nao tui duah anih pơjơnum hrŏm hơbĭt, plơi prŏng, plơi anet. Tŭm trŭm mŭt amăng sang jơnum, kơkuh pơpŭ, adoh bơni, ôl dreo, hơ̆k mơak, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo Ih jing Ơi Adai Pô phŭn kơ tơlơi hơdip. Ih hmâo pha brơi laih tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Mơ̆ng angin gơmơi suă pran, mơ̆ng ia hơjan Ih pha brơi rĭm thŭn. Laih anŭn abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai, Ih hmâo rong amăng ia rơsĭ, Ih hmâo rong amăng ia dơnao, amăng čroh hnoh, kiăng kơ ană mơnuih yua. Hmâo rong hrih abih bang hlô mơnơ̆ng, rơ̆ng ruăč, čim brĭm amăng glai klô, Ih kiăng ană mơnuih yua. Ih jao brơi ană mơnuih git gai, wai lăng, pla pơjing, rong, dram Ih hmâo hrih pơjing. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi bă hăng tơlơi hưp ham. Pơrăm pơrai abih kyâo Ih hrih pơjing. Pơrăm pơrai abih mơnơ̆ng Ih hrih pơjing. Ană mơnuih lăp ñu tơlơi tăm pah yơh. Abih bang ană mơnuih lăp ñu bon kơkuh pơpŭ, pơư pơang kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč. Samơ̆ Ơ Khua Yang, Ih pap brơi đa ană mơnuih gơmơi ƀu thâo krăn Ih ôh. Kơkuh kơ yang čư̆, pŭ kơ yang ia, ngă yang prăng atâo, lu boh plơi, lu boh lŏn čar. Wơr bĭt hĭ Ih, ƀu hơdơr rơngai tah. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ih yua ding kơna Ih, ơi Nôê, Ih rŏ pơdưh. Ih yua ding kơna Ih Abraham, laih dôm ƀing pô lă hlâo. Ƀu tŭ mơdjŏp ôh. Pô Ih trŭn rai mơ̆ng tơnah anai jing sa čô mơnuih luă gŭ gưt asăp Ama tơl djai pơkơl pơkăl. Pơđah brơi tơlơi dưi mơyang, prŏng biă mă, djai laih dưi hơdip glaĭ. Laih anŭn Ih nao ră ruai tar ƀar lŏn tơnah. Ih pơkiaŏ Yang Hiam Ih trŭn rai. Nao tar ƀar amăng lŏn tơnah, dŏ hrŏm rĭm čô Ih ruah iâu ding kơna Ih. Ƀing đaŏ Ih phaih anăn Ih kơ abih bang mơnuih thâo. Kiăng đaŏ, gưt, kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč. Ơ Ama, gơmơi hmâo tơlơi mơyun biă mă. Ană Jrai gơmơi ƀu hmâo lŏn čar, ƀu hmâo khua pơtao. Đưm đih yang sat khua pơtao gơmơi. Samơ̆ ră anai Ama, Ih jing pơtao gơmơi, Ih jing khua gơmơi, Ih ruah ƀing gơmơi, pơjing ƀing gơmơi, gơmơi mơyun biă mă jing ană bă Ih. Ơ Ơi Adai ah, ƀơi mơguah anai, gơmơi sa hrŏm hơbĭt, klăk klai mơnuih lŏn tơnah kơkuh pơpŭ, adoh bơni, ư ang anăn Ih, ơ Khua Yang. Ih kiăng gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, ngă mă kiăng pơư pơang anăn Ih. Ră anai anih jơnum pơ plei Breng gơmơi, hăng plei jum dar, kiăng ngă pơư ang anăn Ih. Amăng tơlơi adoh, amăng tơlơi jơnum, amăng tơlơi iâu laĭ, amăng đŏk pơhiăp Ih, hmư̆ pơhiăp Ih, hrăm pơhiăp Ih, laih abih bang hơdră gơmơi ngă kiăng ư ang anăn Ih. Yua anŭn rơkâo tơlơi mơyang Ih bŏ blai amăng pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi rai sang jơnum anai, ƀu djơ̆ pơư ang kơ pô hlơi lơi ôh, kiăng ư ang anăn Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt tuh lu hiăn ƀing gong bruă, pĕ pơư ang anăn Ih, ƀing khul adoh kiăng ư ang anăn Ih, pô wai lăng kiăng ư ang anăn Ih, abih tơlơi iâu laĭ kiăng ư ang anăn Ih, kiăng pơtô blang kiăng anăn Ih hing ang. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt tuh lu hiam gơmơi. Ơ Ama, yang sat ƀu brơi kiăng pơư ang anăn Ih ôh. Rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat tơbiă đuaĭ amăng pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt ƀing gơmơi. Kiăng mông gơmơi jơnum anai kơnơ̆ng Ih hăng gơmơi đôč. Gơmơi ƀu kiăng yang sat rai pơsua ƀiă amăng pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi ôh. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih puh đuaĭ yang sat tơbiă đuaĭ. Kiăng gơmơi jơnum hmâo Ih jing ngă khua pran jua gơmơi. Ơ Ama, gơmơi hơdơr glaĭ ƀing djru dăm ruă ñu ƀu dưi rai ôh. Ƀing nao lin than ƀu dưi jơnum mơ̆n. Laih anŭn ƀing mă bruă ñu taih. Laih dơ̆ng ƀing tha rơma ƀu dưi rai ôh. Rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ih pha brơi, Yang Bơngăt Hiam Ih nao čuh lum pơkơtang tơlơi đaŏ ñu ƀơi anih ñu dŏ anŏ ñu nao. Ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo Ih pô djru gum abih bang gơmơi, kiăng gơmơi pơyơr pran jua, tơlơi pơmĭn bơngăt gơmơi jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip rơgoh hiam, huĭ pŭ gưt asăp Ih. Gơmơi jao abih bang tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Pơ sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Khua Yang ƀing ta Yêsu hmâo tŭ laih tơlơi tơnap tap, hmâo tŭ laih tơlơi ruă nuă, yua kơ tơlơi soh kơ abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Tơlơi adoh mơ̆ng ƀing hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Bơni Ơi Adai mơnit mông anai. Kâo ƀing ta đĭ hmar. anai sang Adai ƀing ta đŏk plih nao rai. Kiăng kơ ta đŏk plih nao rai, ƀing nĕ neh, nĕ mon, nĕ čô ƀing ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng ƀing ta, brăp met, ta tŏ tui đŏk plih nao rai anai ta đĭ adoh. Ƀing ta lăk amăng tơlơi đŏk plih nao rai, gah klon hră adoh mrô 24, tơlơi pơklaih Yêsu pha brơi. Mrô 24, tơlơi pơklaih Yêsu pha brơi, kâo sa jơlan ƀing ta sa jơlan. Ta čơdơ̆ng. Tui anŭn, yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ Ơi Adai hmâo yap ta jing tơpă hiam. Ƀing ta dưi pơgop glaĭ hăng Ơi Adai yua kơ mơ̆ng Khua Yang ta Yêsu Krist. Mơ̆ng Ñu mơ̆n ƀing ta dưi mŭt nao amăng tơlơi pap Ơi Adai mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ƀing ta dưi dŏ amăng anŭn ră anai, laih anŭn ƀing ta hơ̆k mơak. Dŏ čang rơmang ta či hmâo sa črăn amăng tơlơi ang yang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ hơdôm anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt hơ̆k mơak amăng tơlơi tơnap tap mơ̆n, yua kơ ta thâo tơlơi tơnap tap pơjing kơ tơlơi thâo gir. Tơlơi thâo gir ba tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai pơjing kơ tơlơi đaŏ thâo dŏ čang rơmang. Yua kơ tơlơi dŏ čang rơmang anai ƀu ngă kơ ta tah mơtai ôh. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo tuh blă blai mơ̆ng pran jua ƀing ta mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, jing Pô Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta. Sĭt yơh yua kơ tơdang ta jing đŭt ai, Krist tui hluai djơ̆ mông Ơi Adai hmâo pơkă laih, tŭ djai pơala kơ ƀing mơnuih soh. Yua kơ hơi đôč hmâo mơnuih kiăng djai pơala kơ mơnuih tơpă, năng ai dưi hmâo ƀiă mơ̆n mơnuih khĭn djai kơ sa čô mơnuih hiam. Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh, Yang Krist hmâo djai pơala kơ ta. Yua kơ Ơi Adai hmâo yap ƀing ta tơpă hiam laih anŭn amăng drah Ñu. Tui anŭn hloh kơ anŭn dơ̆ng yơh amăng Ñu ƀing ta dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Hlâo kơ ƀing ta jing rŏh ayăt hăng Ơi Adai, samơ̆ mơ̆ng tơlơi djai Ană Ñu, Ñu brơi ta glaĭ dŏ rơnŏm hăng Ñu. Ră anai yua kơ ta pơgop glaĭ hăng Ñu laih, hloh kơ anŭn yơh ta dưi hmâo tơlơi pơklaih Ñu pha brơi mơ̆ng tơlơi hơdip Krist anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆m anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt mơak amăng Ơi Adai yua kơ Yêsu Krist Khua Yang ta, Pô hmâo pơgop glaĭ ta hăng Ơi Adai. Tui anŭn, mơ̆ng sa čô mơnuih tơlơi soh mŭt amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi soh anŭn tơbiă rai tơlơi djai. Laih anŭn tơlơi djai pơbă hyu pơ djŏp djang mơnuih yua kơ abih bang mơnuih leng kơ hmâo ngă soh glaĭ. Tui anŭn kar hăng mơ̆ng ha čô tơlơi soh pơkơhmal djơ̆ kơ abih bang mơnuih. Ăt kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng sa bruă tơpă hiam, abih bang mơnuih dưi hmâo tơlơi pơklaih, laih anŭn tơlơi hơdip. Yua kơ kar hăng mơ̆ng tơlơi sa čô mơnuih ƀu gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn jing hĭ mơnuih soh, ăt kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng tơlơi sa čô mơnuih thâo gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn dưi jing tơpă hiam. Tui anŭn, ƀu hmâo tơlơi pơkơhmal dơ̆ng ôh kơ hlơi pô dŏ amăng Krist Yêsu. Ƀing ta bơni Ơi Adai. Khua Yang ƀing ta Yêsu jing Pô hiam klă. Anai jing tơlơi adoh mơ̆ng ƀing čơđai anet čơđai prŏng. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai amăng mông anai. Kâo kơ ƀing čơđai anet čơđai prŏng ƀing ta đĭ rai kiăng adoh bơni Ơi Adai. Truh mông anai ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta, kâo pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 228. Pơyơr abih bang kơ Ñu. Mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Ăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng plei abih Ñu nanao. Ơ, pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu, pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu, kâo ƀuăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng plei khăp lŏn tơnah, krĭ krĕ đôč đĭ, ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu, pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Adai, đĭ rai jao gơnam Ơi Adai. Ơi Adai Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi pơyơr đĭ hăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama. Ih jing Ơi Adai pô hrih jing, Ơi Adai lŏn, laih abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih jing ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, gơmơi hơdip mơ̆ng Ih pô khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih hơdip amăng gơmơi, nanao gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Yua Ih yap gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp. Guah anai, ơ Khua Yang, jing guah hrơi hiam klă. Abih bang sang Adai tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara boh pơhiăp. Ơ Ama, sang Adai plei Breng gơmơi bơni kơ Ih, tui gru hơdră gơmơi dơ̆ng mơ̆ng phŭn, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah adoh bơni kơ Ih, pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi kơ Ih. Ơ Ama, gơmơi thâo abih bang tơlơi hơdip Ih pha brơi tơlơi suaih pral gơmơi rĭm čô, tui rai ƀơi sang yang hiam klă, kiăng kơkuh Ih jing Ơi Adai gơmơi đaŏ. Ƀơi mơguah anai, ơ Ama, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ phung sang Adai Ih. Blung hloh hloh Ih pap brơi tơlơi pơmĭn boh pơhiăp bruă mă gơmơi amăng sa hrơi kơm ƀu djai jor ôh. Rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap drap Ih pap brơi kâo laih rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, mông anai gơmơi bơni kơ Ih pô pơdŏ hơbĭt ƀing gơmơi, tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi, pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi. Mông anai gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng dram gơnam hơget Ih pô pha brơi gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao. Phara wih wăng mă bruă, čih bruă ngă hmua, anai čơreh ƀe gơmơi, ƀu hmâo jơlan pă ôh, samơ̆ Ih dăp dưm, Ih djru gơmơi, amăng sa hrơi kơm hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Đơđa čih bruă ngă hmua, đơđa ngă nai kai, đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa ngă công nhân cao su. Lu mơta Ih dăp dưm gơmơi phara črăn amăng Ih, ơ Khua Yang. Mông anai ơ Ama, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng ană bă Ih, pơyơr đĭ kơ Ih hăng gơnam gơñu hmâo amăng sa hrơi kơm anai. Đơđa pơyơr sa črăn amăng 10, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr tui hăng ñu hmâo laih, ñu krŏ ƀơi kơthŭng anŭn. Rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi khăp pap Ih, Ama pơbŏ brơi gơmơi mơ̆ng tơlơi hơdip asar mơ̆ng đang hmua, truh kơ tơlơi hơdip amăng tơlơi đaŏ, kiăng thâo kơjăp amăng Ih. Ơ Khua Yang, yua boh hiăp Ih laĭ laih pơpă, dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, kiăng ƀing gơmơi thâo pơkom bĕ dram gơnam ƀing gơmơi ƀơi anih amăng adai. Pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng, kŏn hmâo mua reh lơi, kŏn mơnuih klĕ mă tơlơi sem. Anŭn čang Ih djru abih bang ƀing đaŏ Ih thâo kơñăm nao kơ bruă tơlơi dưi mơyang amăng dêh čar pơtao Ih. Ơ Ama, mông anai rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi sang adai Ih, plei Breng gơmơi, mơ̆ng abih bang bruă gơmơi ngă anŭn, či hmâo tơlơi tŭ yua gơmơi sa hrơi adai adih, ơ Ama. Bơni kơ ñu Ih djru tơpul ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Tơm gơmơi ƀuh rơkâo, tơm gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih ƀơi mơnit mông anai. Kơnang Ih tŭ mă, laih djru kơ bruă gơmơi thâo yua anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơlơi khăp Khua Yang Yêsu jing Pô Pơklaih, ñu prŏng biă mă, anai jing tơlơi adoh mơ̆ng ƀing tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh mông anai, hlâo ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Adai brơi ƀing ta či yua pha boh pơhiăp mơguah anai. Kâo sang Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta đŏk hơbĭt črăn phŭn ta hmâo čih laih. Dua wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk hră pơhiăp. Sa, dua. Yua kơ nua apah kơ tơlơi soh jing tơlơi djai, samơ̆ gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Krist Yêsu Khua Yang ƀing ta. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ nua apah kơ tơlơi soh jing tơlơi djai, samơ̆ gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Krist Yêsu Khua Yang ƀing ta. Rôm črăn 6 lăn 23. Ƀing ta pơmĭn laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, Ih pap brơi tơlơi tơduat kơ ta. Kâo jing sa čô mơnuih soh, lu hloh kơ abih bang. Lu hloh abih bang kơnang tơlơi pap Ih hmâo pha brơi mơ̆ng Yêsu Krist djai pơkơl pơkăl. Dưi khĭn nao răp Ih, kơnang Yang Hiam Ih djru kâo mơ̆n, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, dưi mă tŭ tơlơi mơyun hiam, hmư̆ pơhiăp Ih, hluh pơhiăp Ih, ngă tui pơhiăp Ih, rơkâo Ih pŏk blai tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô dŏ hmư̆. Tơdah ƀu hmâo Yang Hiam Ih djru, ƀing gơmơi hmư̆ či rơngiă đôč, ƀing gơmơi hrăm jing đôč đač đôč. Yua anŭn rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, pô wai lăng ƀing ta amăng abih blan 10. Laih anŭn ñu hmâo dŏ hrŏm ƀing ta ră anai. Yua kơ hră pơhiăp Ơi Adai laĭ laih, pơpă hmâo dua čô ƀiă hloh, klâo čô gŏp hơbĭt hăng anăn ñu, ñu dŏ hơbĭt, ñu dŏ hrŏm ƀing ta anai, kơkuh kơ ñu, bơni kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing Yuđa hmâo khăp kơ Ơi Adai, lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma, rai pơ sang jơnum, pioh mông kơkuh pơpŭ Ơi Adai, kiăng kơ pơư ang Ơi Adai. Ƀing mông anai ƀing ta pioh mông hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Hră Rôm črăn 6 lăn 23. Ƀing ta hmư̆ laih. Ta či hrăm hơbĭt. Mrô 1, tơlơi soh phŭn blung rai mơ̆ng pă. Mrô 2, tơlơi soh hiư̆m kiăng laĭ. Klâo, nua apah mơ̆ng tơlơi soh hơget lĕ. Mrô 4 dơ̆ng, gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Krist Yêsu Khua Yang. Amăng pă mơta anai ta či hrăm guah anai. Hlơi pô hmâo hră čih pioh kiăng kơ hơdơr, kiăng kơ djru kơ ƀing ta hơdip rĭm hrơi. Nua apah mơ̆ng tơlơi soh anai jing akŏ ñu tơlơi hrăm. Samơ̆ ta kiăng thâo mơ̆n tơlơi soh phŭn blung rai mơ̆ng pă. Ơi Adai hrih pơjing abih bang lŏn tơnah amăng năm hrơi ƀu hmâo tơlơi hơget ôh soh glaĭ. Ơi Adai hrih năm hrơi abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm lŏn tơnah anai wơ̆t kơ mơnuih mơnam ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ơi Adai ƀu hmâo hrih kơ tơlơi soh ôh. Ơi Adai leng kơ hiam sơsel đôč. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi soh. Tơlơi soh phŭn blung rai mơ̆ng pă. Ƀing ta laĭ glaĭ anŭn. 1 Yôhan črăn 3 lăn 8. Amăng hră anai pơthâo brơi kơ ƀing ta, tơlơi soh phŭn blung hmâo mơ̆ng pă, ñu tơbiă rai. kơ ƀing ta. Yôhan, 1 Yôhan črăn 3 lăn 8. Hlơi pô ăt ngă tơlơi soh, ñu anŭn lŏm gah yang sat, yua kơ yang sat juăt ngă tơlơi soh mơ̆ng phŭn hlâo adih. Ană mơnuih, apa mơ̆, Ană Ơi Adai pơƀuh ñu pô laih anŭn kiăng pơrai lui bruă yang sat. Anai yơh phŭn blung hmâo tơlơi soh, ñu jing mơ̆ng yang sat. Mơ̆ng yang sat anŭn, mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi soh dơ̆ng. Pô phŭn kơ tơlơi soh ƀơi lŏn tơnah anai abih bang ană mơnuih ta anai yua mơ̆ng yang sat. Samơ̆ yua hơget hmâo yang sat? Hmâo mơ̆n tơlơi arăng hluh plĕ tơlơi soh glaĭ kơ Ơi Adai. Ñu laĭ yua kơ Ơi Adai hrih yang sat, yua anŭn yơh hmâo yang sat, hmâo tơlơi soh. Ơi Adai ƀu hmâo hrih yang sat ôh. Tơdah Ơi Adai hrih mrô sa, abih bang ƀing ling jang hiam, ƀu hmâo ling jang sat ôh. Ơi Adai hrih ƀu hmâo sa mta kơ tơlơi soh ôh. Ling jang hiam soh sel đôč. Samơ̆ mơ̆ng tơbiă rai kơ tơlơi soh amăng yang sat anŭn. Anai yơh brơi ƀing ta thâo. Mơ̆ng tơlơi ƀu hrăp. Ta hrăm bit hă. Mơ̆ng tơlơi ƀu hrăp. Ơi Adai hrih abih bang ƀing ling jang. Ơi Adai jao bruă kơ Lucifer, khua kơ abih bang ƀing ling jang. Ơi Adai jao ñu Yuan iâu thiên sứ trưởng. Amăng ling jang ñu hmâo lu pul. Abih bang 12 pul. Amăng 12 pul anai hmâo khua ñu. Yuan iâu thiên sứ trưởng. Amăng khua ñu anai Ơi Adai hmâo brơi tơlơi dưi kơ ñu, hmâo tơlơi dưi kơ ƀing ling jang anŭn. Samơ̆ Lucifer ñu jing khua kơ ƀing ling jang dơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi dưi, Ơi Adai pơanăn ñu Lucifer, ƀu djơ̆ sat ôh, ƀu djơ̆ Satan ôh Lucifer anŭn. Lucifer anai jing pơtŭ mơguah. Iâu sao mai. Ih lăng pơtŭ mơguah hiam biă mă. Tơlơi kơdrưh ñu, tơlơi hiam ñu, tơlơi rơgơi ñu, tơlơi thâo ñu, tơlơi kơtang ñu, amăng Lucifer anŭn jing mrô sa anai. Ñu ƀu hrăp ôh kơ tơlơi hiam rŏ ñu, tơlơi dưi ñu, tơlơi kơtang, tơlơi dưi ñu, tơlơi seh mơyang amăng ñu ƀu hrăp ôh. Ñu kiăng kơtưn đĭ pô ñu dơ̆ mơđơr hăng Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi soh phŭn blung hmâo rai tơlơi soh anŭn ƀu hrăp ôh kơ tơlơi Ơi Adai jao bruă. Tơlơi Ơi Adai pioh ih laih. Ƀing ta sem, anai Ơi Adai brơi ƀing ta thâo ƀuh. Tơlơi soh blung hlâo ƀu hrăp. Yuan anai không thỏa mãn cái mình đã có. Ƀu hrăp ôh tơlơi dưi, tơlơi thâo, tơlơi hmâo Ơi Adai pioh brơi ih laih, ih ƀu hrăp ôh. Ih kiăng kơ hloh dơ̆ng. Anai lĕ, kâo či ngă, kâo či pơđĭ, kâo či mơdơ̆ mơđơr hăng Ơi Adai. Ñu ƀu kiăng ôh dŏ kơ yŭ kơ Ơi Adai, mă kiăng mơđơr hăng Ơi Adai. Yang Yêsu lĕ ñu mơdơ̆ hăng Ơi Adai, mơđơr hăng Ơi Adai, trŭn ñu pô luă gŭ ñu jing ding kơna, jing hlŭn, amăng hră Philip črăn 2 čih laih. Ñu jing ding kơna gưt asăp Ơi Adai tơl djai. Samơ̆ Lucifer anai arăng brơi ñu ngă khua tơlơi dưi, sa ƀu kiăng ôh, ñu kiăng đĭ jing ñu pô đơr hăng Ơi Adai. Ƀôdah kiăng hloh Ơi Adai dơ̆ng. Anŭn yơh jing phŭn tơlơi soh anŭn ƀu hrăp. Hmâo ƀing ta. Ơi Adai jao laih ih ngă sang yang, ih ƀu hrăp mơ̆ kiăng sang yang, ih kiăng hơget dơ̆ng hloh dơ̆ng. Ơi Adai bruă ih jao bruă ih nao pô sa čô bruă amăng sang yang, ih ƀu kiăng ôh kiăng kơ hloh kơ pơkŏn dơ̆ng. Ƀing đaŏ, ƀing na, ih jao ră pô đah kơmơi, pô hlăk ai, pô čơđai, pô nai pơhrăm. Ƀing thâo gong bruă, ih ƀu hrăp ôh, ih kiăng kơtưn đĭ, pơdơ̆ hăng pô anai, pơdơ̆ hăng pô adih. Anŭn yơh jing phŭn tơbiă rai blung hlâo tơlơi soh. Sem glaĭ ƀing ta bĕ. Ơi Adai brơi ih hmâo laih tơnah. Ih ƀu hrăp ôh, ih nao mă mơ̆ng tơnah kơ yŭ ngŏ dơ̆ng, 1 met, 2 met dơ̆ng, jing anŭn yơh jing phŭn tơbiă rai tơlơi soh, pơyŭ sang anŏ rŭng răng. Pơ čar Mi dih, hơrơbâo đôla, rơbăn đôla ñu hmâo prăk lu biă mă yơh. Breh bai yua. Ơi Adai pơjing ñu hiam laih. Ñu ka hrăp ôh. Ñu nao trĕ tơ mơdŭng ñu dơ̆ng kiăng jing hrup Mi dơ̆ng. Mơta ñu ka hiam ñu khŏm krang đe mơta ñu dơ̆ng lu hloh dơ̆ng. Ƀing đah kơmơi anai Ơi Adai jing blŏm mơta ƀu hrăp ôh bŭt lu goh pik tơ ia jŭ dơ̆ng. Ƀu hrăp ôh, Ơi Adai pơjing hĭ anŭn. Ih ƀiă tŭt laih. Ih kiăng ƀu hrăp ôh, ƀiă ih kiăng glông, ih glông laih ƀu kiăng ƀu hrăp ôh, ih kiăng glông hloh dơ̆ng. Đah kơmơi čut gŏk hơgam anai, huĭ biă lĕ. Ih ƀu hrăp mơi ƀiă, ih mă gŏk hơgam anai dơ̆ng hiư̆m pă kơnh. Ih rơbuh kơ. Abih bang bruă ƀing ta ngă, tơdah ƀu hrăp ôh, tơlơi ih hmâo, tơlơi ih thâo, tơlơi ih pơdrŏng. Ih pơdrŏng laih, ih ƀu hrăp ih pơdrŏng, ih rơgơi laih, ƀu hrăp ôh tơlơi rơgơi, ih kiăng hloh dơ̆ng. Anŭn yơh jing tơbiă laih tơlơi soh. Ta sem glaĭ bĕ. Hmâo mơ̆n, rơgao laih. Ƀu hrăp ôh kơ hơget Ơi Adai hmâo pha ƀing ta laih. Ƀu hrăp ôh. Hrup ñu ka tŭm ôh, tŭm Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Ih nao hlĭn, ih nao ƀlŏr, ih nao mă, ih nao klĕ, ih dŏp. Ƀôdah ih pơsuaih hăng pô pơkŏn. Tơlơi hing ang Ơi Adai hloh abih bang, pô hrih pơjing ñu. Samơ̆ Lucifer kiăng hing ang hloh kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ƀôdah mơđơr hăng Ơi Adai. Tơlơi hing ang răng mă bĕ. Ƀing mục sư, trưởng đạo, khua pô pơtô, pô pơtô, kiăng kơ hing ang. Ih răm laih. Ơi Adai brơi ih dŏ pă, ih hrăp tui anŭn. Anăm tơduah kiăng kơ hing ang pơjot hăng pô pơkŏn ôh. Tơdah ih pơjot kiăng hing ang, hrup pô anai, hrup pô adih. Sa čô ơi Jŭ, ca sĩ adoh hiam biă mă. Ñu ƀu hrăp ôh tơlơi ñu adoh anŭn jing prăk rơtuh prăk rơbâo băn kơ ñu. Yua ñu klĭ jŭ. Ñu nao pơ ƀĕk bác sĩ ta rơgơi adih, mă hĭ drah ñu anŭn. Biă abih pơ rơngiao, mă drah mi kŏ anŭn jek abih amăng drơi jăn ñu. Yen ñu jeh ñu anŭn, jŭ anŭn mă lĕ abih, mă jeh mi kŏ jek mơ̆ng ñu. Jing ñu pơtih abih drơi jăn ñu, kŏ hiam biă mă. Tơlơi rơgơi ñu, tơlơi adoh ñu kơtang hiam ƀơi wah. Arăng hmư̆ hing tơlơi ñu prăk kăk, pĕ bai biă mă. Ñu ƀu tŭ ôh yua kơ ñu jŭ. Ñu pơkra abih bang hrup kơ lĕ hăng tơlơi anŭn jih kŏ. Hiam biă mă. Ană tŭt ung thư djai. Hlơi pô ñu ƀu hrăp ôh, tơlơi Ơi Adai pha brơi ih, ih tui duah dơ̆ng, ih răng mă bĕ, anŭn yơh jing phŭn tơbiă rai tơlơi soh. Dua. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi soh phŭn dơ̆ng. Mơ̆ng Lucifer, jing pô ba kơ tơlơi soh ană mơnuih. Lucifer, ñu lĕ laih amăng tơlơi soh, Ơi Adai pơpah ñu, ñu tơlơi pơgao, ñu aka ngă ôh. Ñu aka ngă mơđơr hăng Ơi Adai ôh. Ñu pơmĭn đôč. Ñu pơmĭn đôč, ñu laĭ kâo či pơjing kâo pô mơđơr hăng Ơi Adai. Ơi Adai thâo, Ơi Adai tơmpah ñu. Yăt ñu jing Antichrist, yang sat pơdơ̆ng laih Ơi Adai. Ñu hlâo dih hiam, jing ñu Antichrist lĕ pô pơdơ̆ng, kơ chống lại. Pơdơ̆ng laih hăng Ơi Adai. Ñu jing pơgao ang kơ ñu. Tơlơi mĭn đôč, Ơi Adai tơmpah ñu. Trŭn ñu ƀu brơi dơ̆ng khua kơ abih bang ling jang hiam dơ̆ng tah. Samơ̆ rơbâo rơbâo ling jang sat, ling jang hiam mŭt tơ ñu. Yua anŭn ră anai yang sat bŏ blai lŏn tơnah anai hmâo rơbâo rơbâo ling jang hiam. Tui gưt Lucifer jing hĭ ƀing ling jang sat. Ñu, Ơi Adai tơmpah ñu pioh ñu dơnao apui. Pran jua ñu ƀu dưi pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai tah. Ñu ngă ampa mă ƀu hrăp ôh. Ñu nao plư ană mơnuih dơ̆ng. Kiăng kơ ană mơnuih pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai. Ñu lĕ pô pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai laih. Ñu kiăng ană mơnuih pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai, yua ană mơnuih jing ană Ơi Adai pô hrih jing. Ñu thâo abih bang bruă hơget Ơi Adai laĭ. Ñu yang anai ñu thâo mơ̆n. Ñu ngă ngeh tơña kơ Adam, Êwa. Djơ̆ ƀĭ Ơi Adai ƀu brơi ôh ta ƀơ̆ng amăng kyâo amăng đang anai. Ñu tơña anŭn ñu kiăng kơ mă pran jua Êwa đôč. Djơ̆ ñu ƀu thâo. Êwa laĭ ta dưi ƀơ̆ng kyâo amăng đang anai. Samơ̆ phŭn kyâo tŏng krah đang anŭn Ơi Adai khă ƀu brơi ƀơ̆ng ôh huĭ kơ djai. Ƀu brơi tĕk wĕk mơ̆. Ƀơi mông anŭn ñăm găl ñu, yua anai cơ hội ñu laĭ: Ơ, ih ƀơ̆ng wĕ, ih ƀu djai ôh, ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Yang sat ñu hmâo laih kiăng kơ kar hăng Ơi Adai, ñu pơtrŭt kơ Êwa dơ̆ng, Adam dơ̆ng kiăng kơ rơgơi hrup hăng Ơi Adai mơ̆n. Ƀơi mông anŭn ană mơnuih ta kiăng đơr hăng Ơi Adai. Tŭ ư ƀơ̆ng boh kyâo anŭn jing hơngah tơlơi Ơi Adai kiăng pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Không vâng lời là chống lại lệnh của Đức Chúa Trời. Ƀu gưt asăp jing pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Kâo hiăp ƀiă Yuan anŭn boh dua, yua kâo hmâo ayŏng adơi Yuan rai jơnum pơ anai čô dua. Yua anŭn yơh, ană mơnuih ta čơdơ̆ng gưt asăp kơ ala anŭn, laih anŭn đing pơhiăp Ơi Adai lĕ ƀu sĭt. Ơi Adai anăm ƀơ̆ng ôh, huĭ kơ djai. Ala lĕ anăm ƀơ̆ng bĕ, ih huĭ djai ôh, mă ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Hơngah pơhiăp Ơi Adai gưt asăp hiăp ala yang sat, nao tŭt ană mơnuih, čơdơ̆ng nao hmâo tơlơi soh mŭt amăng lŏn tơnah anai. Rôm črăn 3 lăn 23. Kâo đŏk ƀing ta. Lăn phŭn anai kâo thuộc anai, samơ̆ kâo khŏm đŏk brơi ƀing ta, brơi ƀing ta thâo pŏk pơhiăp Ơi Adai. Kiaŏ tui hră ơi Lŏng pơblang. Yua kơ abih bang mơnuih leng kơ soh glaĭ, kơƀah hĭ tơlơi ư ang kơ Ơi Adai. Abih bang mơnuih leng kơ soh glaĭ, rơngiă hĭ tơlơi ư ang. Kơƀah hĭ, rơngiă hĭ tơlơi ư ang. Anŭn ta hrăm. Tơm tal dua dơ̆ng. Tơlơi soh hiư̆m kiăng laĭ. Tơlơi soh hiư̆m kiăng laĭ. Hmâo dua tơlơi soh. Yuan iâu nguyên tội và kỷ tội. Tơlơi soh mơ̆ng blung hlâo, mơ̆ng phŭn kŏ dih. Tơlơi soh mơdua soh pô ta. Ơi Adai yap tơlơi soh jing ƀu gưt asăp. Pô hrih pơjing. Adam Hêwa ƀu gưt asăp ôh kơ Ơi Adai. Ƀơ̆ng boh kơyâo Ơi Adai khă. Abih bang hlơi pô tơkeng tơbiă mơ̆ng Adam Hêwa, leng kơ soh glaĭ soh đôč. Akŏ ia, ia pa anŭn mơ̆ng An Khê, nah čuah. Ñu rô truh pơ Krông Pa dih, truh pơ Tuy Hòa dih, ia ñu jơngeh. Nước trong yơh anai. Samơ̆ ia Ayun anŭn tơbiă mơ̆ng Mang Yang, akŏ ñu, hlâo ia. Mang Yang anŭn tơnah jơh Pleiku, tơnah Brê. Kơl, truh pơ Ayun Pa, Krông Pa dih, truh Tuy Hòa dih. Ñu kai ñu čơkơl, ƀu ngeh ôh. Ñu hmâo mơ̆ ngeh ƀơi Yuan phang đôč. Samơ̆ rơngiao anŭn ñu čơkơl. Adam ƀu gưt asăp. Nua pah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai kơ ta hrăm. Ră anai abih bang hlơi pô tơkeng mơ̆ng Adam leng kơ soh glaĭ. Pô pă mơnuih pă mơ̆ ƀu hmâo tơkeng ôh mơ̆ng Adam anŭn, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ hlơi biă mơ̆ng Adam Hêwa hmâo tơlơi soh. 1 Yôhan črăn 3 lăn 10, ƀing ta juăt hmâo laih. Črăn phŭn, čih kơ ƀing ta juăt đŏk nanao kơ rĭm hrơi. Kơ đŏk lĕ mơta. Hăng tơlơi anai yơh ta dưi thâo krăn hlơi jing ană Ơi Adai, hlơi jing ană yang sat. Hlơi pô ƀu kiăng ngă tơlơi tơpă, ƀôdah ƀu khăp ayŏng adơi ñu anŭn ƀu jing ană Ơi Adai ôh. Tơlơi soh anai hlơi pô ƀu jing ană Ơi Adai ôh, ñu hmâo tơlơi soh. Ta hmư̆ phara ƀiă jơ̆ wĭ. Hlơi pô ñu tơkeng mơ̆ng Adam Êwa ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi soh anŭn yua nguyên tội, tơlơi soh mơ̆ng Adam dih dŏ pơ ñu, tơđom pơ ñu đôč. Ih ngă hiam dŏ pă. Samơ̆ tơlơi soh ih ƀu thâo abih ôh. Yua kơ lĕ, pơjeh tơlơi soh anŭn tơbiă mơ̆ng Adam Hêwa. Kơ ƀing mơnuih ka đaŏ, tơlơi soh anŭn tơđom pơ ñu đôč. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Ơi Adai, tơlơi soh hơđăp anŭn nguyên tội ƀu hmâo dơ̆ng tah. Rơngiă laih. Samơ̆ tơlơi soh ñu ră anai. Anŭn ta čih hrăm mơ̆ng dua anai, jing tơlơi soh mơ̆ng pô ta, Yuan iâu kẻ tội. Bruă ƀing ta ngă rĭm hrơi ƀu hiam ôh hăng mơnuih hăng yang. Hăng mơnuih hăng yang. Êsêkiel črăn 18 lăn 4. Bơngăt hlơi ngă soh, bơngăt anŭn djai. Tơdang Yuan iâu nguyên tội, tơlơi soh hơđăp anŭn, ha čô đơi ngă soh, amĭ ama ơi soh, ơi yă soh, ană bă ñu khŏm tŭ mă tơlơi tăm pah. Samơ̆ kẻ tội anai, tơlơi soh pô ta anai, hlơi pô ngă soh, pô anŭn tŭ mă tơlơi tăm pah. Ñu phara. Hlâo dih anŭn, amĭ ama ngă soh lĕ, Ơi Adai tăm pah abih ană bă ih. Hlơi pô ka đaŏ Ơi Adai ôh, tơlơi soh amĭ ama ñu đom glaĭ pơ ană ñu. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Ơi Adai laih, tơlơi soh pô ñu pô ngă tơlơi soh. Pô tơpă tơhnơ̆ng tơpă. Tơlơi soh anŭn pơhiăp ƀing ta rĭm hrơi ƀu hiam ôh mơnăp yang. Yakơ črăn 8, lăn 3 truh lăn 10. Yakơ črăn 3 lăn 8. Kơnăp ƀing ta. Samơ̆ ka hmâo mơnuih thâo săng jơlah ñu ôh, ñu sat biă mă. Arăng ƀu thâo git gai ñu ôh, laih anŭn ñu bă hăng mơnơ̆ng soh sat. Hăng ih, hăng ia abih ngă kơ pơdjai yơh. Hră Ơi Adai Yakơ čih anai, jơlah ƀing ta soh sat biă mă. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi pô thâo git gai ñu kiăng ñu tui gưt ôh. Kơmpăn prŏng biă mă, đơ sang jơnum ta anai, plei Breng ta anai. Samơ̆ jơlah ñu pô git gai anet đôč. Pô git gai nao kơ hnuă lĕ nao hnuă, nao kơ iao ñu nao iao. Pơtô kơmpăn prŏng samơ̆ gưt kơ jơlah ñu pô prư̆ ñu gai prư̆ git gai ñu. Samơ̆ jơlah ƀing ta anet đôč, amăng drơi jăn ta prŏng, samơ̆ ta ƀu thâo git gai ñu. Yua anŭn yơh, mơ̆ng tơlơi hiăp ang, hiăp pơgao, kâo či ngă anai, kâo či ngă anŭn, ih ƀu thâo ôh hrơi pơgi hơget tơlơi či truh. Răng hŏ. Hlơi ñu mĭn, hrơi pơgi kâo či ngă hrup anai, blan dơi kâo či ngă hrup anŭn. Ih ƀu tơña Ơi Adai ôh. Ơi Adai ƀu črâo ôh, ih pơmĭn nao kiăng ngă. Anŭn jing tơlơi pơgao laih. Ih mĭn soh laih. Kơnh ih pơhiăp, anăp ih či ngă hrup anai, ih ngă hrup anŭn. Mơ̆ng hră pơhiăp laĭ sa čô mơnuih pơdrŏng. Kâo hmâo dram nam beh bai laih. Kâo hmâo pơdai lu laih, kâo či ngă pik. Prŏng hơdơ̆ng kâo či ngă pik. Kâo či yuă pơdai kâo bŏ pik. Kâo či laĭ ơ bơngăt kâo rơnŭk rơnua bĕ. Pơdơi bĕ. Samơ̆ hră Ơi Adai pơhiăp laĭ. Ƀu thâo ôh kơnh ih tŭl bul djai. Yua anŭn hlơi pô ñu pơmĭn kơ bruă pơanăp tih ƀu hmâo mơ̆ng Ơi Adai jao brơi ôh. Tơlơi anŭn jing tơlơi soh laih. Pơgao ang laih. Tơdah ih kiăng tơña Ơi Adai, hơget Ơi Adai brơi kâo ngă hrơi pơgi? Hơget Ơi Adai kâo kiăng ngă pơanăp anai? Blan thŭn pơanăp anai. Mơi kâo. Samơ̆ tơdah ih ƀu hmâo tơña Ơi Adai ôh, ih nao mĭn hlâo. Anŭn yơh jing, amăng tơlơi pơhiăp ƀing ta mơ̆n. Ba glaĭ ƀing ta, dŏ bơni kơ Ơi Adai. Amăng pơhiăp ƀing ta mơ̆n, tơmpah pô anai pô adih. Arăng bah čơnah. Ƀing ta dưi nao plei hiam, yua amăng bah ƀing ta mơ̆n. Ƀing ta ƀu nao plei hiam ôh, yua amăng bah ƀing ta mơ̆n. Yua amăng bah ƀing ta mơ̆n, ta hmâo pri bơni. Mơ̆ng amăng bah ta mơ̆n, ta rơngiă tơlơi pri bơni. Mơ̆ng bah lah ƀing ta mơ̆n, arăng khăp kơ ta. Mơ̆ng bah lah mơ̆n, arăng areh pơmŭt kơ ta. Amăng bah jơlah ƀing ta răng bĕ ñu anet đôč. Anŭn yơh tơlơi soh lu biă mă ƀơi bah jơlah ƀing ta. Sa čô pô pơ̆ng hrŏm Yêsu pơkiaŏ pơkăl. Ñu ka nao tŭ pơtĕm ôh, ka tŭ đĭ laih ôh. Sa čô ñu laĭ: Tơdah ih jing Ơi Adai, Yang Krist, Yang Mêsi, klaih bĕ ih pô mơ̆ng kyâo pơkăl, laih anŭn pơklaih ƀing gơmơi mơ̆n, amăng bah jơlah ñu pơhiăp. Ơi Adai Yêsu ƀu laĭ glaĭ ôh, tơiăk đôč. Sa čô gah hnuă kơ Yêsu ñu laĭ: Hơget ih hiăp hrup anŭn? Ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh, ñu djai yua kơ ƀing ta, ta lăp tơlơi djai. Ơ Khua Yang, tơdah ih glaĭ pơ Ama ih, plei hiam ih, dêh čar ih, ih hơdơr kơ kâo đa. Dŭm anŭn. Yêsu laĭ: Mông anai ih či nao hrŏm kâo pơ Paradi. Bah jơlah ƀing ta, brơi ƀing ta hmâo wĕ. Mi lĕ passport, hră máy bay, hră nao plei hiam, amăng bah ta đôč. Hmâo sa čô mơnuih giăm djai. Kâo rĕ ƀing ta hŏ, abih bang hŏ. Amăng plei pla ta đaŏ hơget, đaŏ hơget, ka đaŏ tơmơ̆n, hlâo či djai ih nao bưp ñu bĕ. Ơ ơi, ơ neh wa, đaŏ Ơi Adai bĕ, ih kiăng kơ nao plei hiam. Tơdah ñu hơngah, ih giŏng bruă laih. Samơ̆ tơdah ih ƀu nao ôh, ih areh ñu. Hmâo pơtring ta anai. Ñu giăm djai laih, ƀing đaŏ tơña ñu: Ơ ơi, ih giăm djai laih, đaŏ Ơi Adai bĕ. Kiăng klaih bơngăt ñu. Ơ, kâo ƀu đaŏ ôh. Tơ̆ pran, nao war apui. Yua anŭn jơlah ƀing ta nao plei hiam, jơlah ƀing ta nao war apui. Tơlơi pơmĭn ƀing ta, ta nao plei hiam. Tơlơi pơmĭn ƀing ta nao war apui. Răng mă tơlơi pơmĭn ih. Hrup kâo laĭ hăng tơlơi anŭn tơlơi pơmĭn. Ih pơmĭn ƀơi anăp ih či ngă hrup anai, ih ngă hrup adih. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi Ơi Adai kiăng ôh. Anŭn jing ih soh tơlơi laih. Kơdơ̆ng tơlơi soh dơ̆ng. Tơlơi soh ƀu đaŏ, ƀu huĭ pŭ kơ Yang Krist. Kiăng laĭ ƀu gưt asăp Ơi Adai pơtă. Ƀu kiăng nao jơnum. Anai nao jơnum mơ̆n. Jơnum gah ngiao drơi jăn đôč, samơ̆ pran jua ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu biă mơ̆ng sang jơnum anŭn, ñu ngă tui ñu pô kiăng. Amăng hră Rôm, črăn 12, lăn 2. Amăng hră Rôm črăn 12 ñu laĭ: Laih anŭn anăm tui hluai rơnŭk anai juăt ngă ôh. Samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ tơlơi pơmĭn ih abih bang bĕ. Hăng pơphrâo glaĭ. Tui anŭn ih dưi thâo hluh hơget tơlơi Ơi Adai kiăng. Hlơi pô ñu hơdip tui rơnŭk anai juăt ngă, ñu ƀu thâo tơlơi Ơi Adai kiăng ôh. Samơ̆ hlơi pô plih pran jua tơlơi pơmĭn ñu tui Ơi Adai laih, ñu anŭn Ơi Adai črâo brơi tơlơi Ơi Adai kiăng. Adam Hêwa Ơi Adai črâo brơi anăm ƀơ̆ng ôh boh kyâo, huĭ kơ djai, Ơi Adai črâo brơi mơ̆n. Pô ñu hơngah ƀu gưt ôh, ñu tŭ mă tơlơi djai truh pơ ta ră anai. Tui anŭn ih thâo hluh hơget tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget jing hiam, hơget jing thâo pơmơak Ơi Adai. Hăng hơget jing djơ̆ găl. Hlơi pô mơ̆n đaŏ Yêsu hmâo tơlơi mih plih pran jua. Tơlơi pơmĭn ñu, ñu anŭn thâo tơlơi Ơi Adai kiăng. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Ơi Adai ƀu plih ôh pran jua ñu, dŏ hơdip tơlơi rơnŭk anai juăt ngă, ñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi Ơi Adai kiăng. Ñu anŭn jing soh laih. Laih anŭn 1 Yôhan črăn 3 lăn 9 hăng 9. 1 Yôhan črăn 3 lăn 9. Ñu laĭ anai. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu ƀu ngă soh dơ̆ng ôh, yua kơ tơlơi hơdip Ơi Adai dŏ amăng ñu. Yun hiam biă mă. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ơi ñu ƀu ngă soh dơ̆ng tah, yua Ơi Adai dŏ amăng ñu. Brơi ƀing ta mơak bĕ, ta jing ană Ơi Adai, Ơi Adai dŏ amăng ta. Tơdah ih ƀu hrăp ôh kơ tơlơi Ơi Adai dŏ amăng ih, ih kiăng yang sat dŏ amăng ih dơ̆ng, răng mă pô ih bĕ. Tơlơi soh yua kơ ƀu hrăp. Ơi Adai dŏ amăng ih ƀu hrăp ôh. Ơi Adai git gai ih mă hrăp ih kiăng yang sat git gai mă dơ̆ng ih dơ̆ng. Ih răng mă bĕ. Laih anŭn yua kơ Ơi Adai jing Ama ñu, anŭn yơh ñu ƀu dưi ngă soh dơ̆ng tah. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, Ơi Adai dŏ amăng ñu, Ơi Adai jing Ama, Ơi Adai ƀu brơi ngă soh dơ̆ng tah, Ơi Adai khuă ñu, Ơi Adai hmâo phren, Ơi Adai hmâo prai. Đức Chúa Trời ƀu thắng amăng ñu phren, ƀu luh phren, ƀu pơtao phren, se ƀu thâo nao tah. Ơi Adai khă. Hlơi pô jing ană Ơi Adai. Sa čô anŭn ñu klĕ tơpô. Ƀing đaŏ ta anai, Ñu mă plei Kengkrai hăng plei Ring wơr bĭt lĕ mơ̆n. Ñu rơbat mơ̆ng Plei Ku anai, ƀu hmâo xe ôh, ñu nao pơ plei Phú Thọ, Phú Mỹ anai nă, plei Đồng Xanh. Dua ama ană ñu glaĭ mơ̆ng pơpă pă anŭn rơbat tram dih hmâo đang ƀâo. Samơ̆ ñu hao ia. Tui anŭn yơh ama ñu laĭ: Ih dŏ gah glai anŭn hŏ, ih lăng hŏ, ih rai hŏ. Kâo mŭt nao mơ̆ng anŭn kâo či wơ̆k ƀâo ƀơ̆ng yua hao ia. Ama ñu mŭt nao kiăng wơ̆k ƀâo. Ană ñu laĭ: Ama, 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 hơget, hmâo mơnuih rai. Đuaĭ biă, pơpă. Dih. Ană ñu či khă ama ƀu thâo ôh, samơ̆ ñu laĭ. Ană ñu nao kiăng ama, ană ñu wai gah ñu. Wai arăng ƀuh. Ñu nao klĕ ƀâo anŭn ƀơ̆ng yua hao ia. Ană ñu ngă anŭn, ama, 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 hơget arăng rai, pơpă dih. Dih. Črâo nao, ană mơnuih ƀuh ôh, samơ̆ Ơi Adai ƀuh. Yua anŭn pô anai, ƀu khĭn wơ̆k ƀâo tah, rơbat lĕ ƀuh tơnoh, tơnoh ia anŭn mơñum ia. Anai yơh jing sa tơlơi. Hlơi pô hmâo Ơi Adai dŏ amăng ñu, ñu anŭn ƀu hmâo ngă soh tah. Ƀu kiăng ngă tơlơi soh tah. Samơ̆ hlơi pô ƀu hmâo ană Ơi Adai ôh, ñu či ngă tui ñu pô kiăng. Ƀu hrăp ôh, soh soh dơ̆ng, soh lu hloh dơ̆ng. Kâo thắc mắc sa čô ƀing gơmơi hrăm, hrŏm hơbĭt, tơña thắc mắc sa čô rai tiến sĩ. Ñu jing Mi, Yuan Mi. Ñu wai lăng sang rai quản nhiệm chi hội ƀing Mi. Ñu hrăm ƀing gơmơi 20 hrơi pơ Nha Trang. Gia Lai ta gơmơi klâo čô. Ama Phuni, ơi Sa rơkâo, klâo gơmơi arăng kơ nao. Amăng miền Nam tơ anai, 20 čô đôč. Tơlơi soh anai ñu kiăng laĭ, ƀu djơ̆ ôh tơlơi soh hrup hăng yang đar. Kiăng laĭ, pô anai jing ană Ơi Adai ƀu hmâo lui wir dơ̆ng tah. Ñu hmâo mơ̆n tơlơi hiăp djơ̆ soh, pơmĭn djơ̆ soh, bruă djơ̆ soh, samơ̆ ñu ƀu lui wir ôh. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu dŏ lui wir, ñu hơdip tơtăn, kơ̆n ñu wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai hlâo ñu djai. Samơ̆ hlơi ƀu jing ană Ơi Adai, hlơ̆ng kơ nao hlâo ñu. Samơ̆ hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu khăp tơlơi tơpă klă. Hlơi pô ƀu kiăng kơ tơpă klă, anŭn ñu ƀu djơ̆ ană Ơi Adai ôh. Črăn phŭn anŭn dih ta anai. Tơ nao, tal klâo dơ̆ng, nua pah mơ̆ng tơlơi soh. Nua pah mơ̆ng tơlơi soh. 1 Yôhan črăn 5, lan 16, 17. Tơdah tơlơi soh ƀu ba truh kơ tơlơi djai ôh, ăt hmâo mơ̆n tơlơi soh ba truh kơ tơlơi djai. Kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră 1 Yôhan črăn 5, 16, 17. Tơdah hlơi pô ƀuh ayŏng adơi ñu soh djơ̆ sa mơta tơlơi soh ƀu ba truh kơ tơlơi djai ôh, brơi kơ mơnuih anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai, Pô či brơi ñu hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi anai kiăng laĭ kơ ƀing ngă tơlơi soh ƀu ba truh kơ tơlơi djai anŭn. Samơ̆ hmâo tơlơi soh ba truh kơ tơlơi djai mơ̆n. Kâo ƀu laĭ kơ ƀing gih iâu laĭ kơ Ơi Adai brơi tơlơi soh kah anŭn ôh. Abih bang tơlơi ƀu djơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai jing soh yơh, samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi soh ƀu ba kơ tơlơi djai ôh. Ƀing ta thâo ƀu hmâo ôh sa čô ană Ơi Adai laih anŭn ăt ngă tơlơi soh dơ̆ng, yua kơ Ană Ơi Adai Yêsu wai lăng ñu, laih anŭn yang sat ƀu dưi ngă pơrăm kơ ñu ôh. Anai yom biă mă. Hlơi ană Ơi Adai, Yêsu yap hiam wai lăng ñu, pơgang ñu, ƀu brơi ñu ngă tơlơi soh. Tơdah tơngan ih ƀuh sầu riêng, ih čang mă. Yang Hiam laĭ, ih anăm mă ôh. Phren. Ơi Adai khă anai. Ih či pơhiăp, ha pơhiăp sat. Yang Hiam laĭ anăm pơhiăp ôh. Phren Yang Hiam kơ. Samơ̆ hlơi ƀu jing ană Ơi Adai lĕ, đĭ xe ƀu hmâo phren. Pô Ia Nuing hmâo sa čô hmâo xe Honda. Honda đang huang mơ̆, nao pơ hma ñu, ƀu hmâo phren kŏ, ƀu hmâo phren liêu. Samơ̆ ñu đĭ xe mă ñu juă hăng lê, sĭt, anăm mơ̆n. Ƀu lui ôh khŏ yếp. Ƀing ta hmâo Yang Hiam jing phren ƀing ta, ta ƀu kiăng ôh. Wai pô ta ƀu anăm ôh. Yua anŭn tơlơi soh ñu ba kơ truh tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi soh hơget ba ƀu truh tơlơi djai ôh, ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ană bă ta. Rơkơi ta, bơnai ta, phung wang ƀing ta, huĭ kơ ñu lĕ mơ̆ng tơlơi soh. Djơ̆ ta iâu laĭ brơi ngă soh, iâu laĭ brơi huĭ lĕ mơ̆ng tơlơi soh. Samơ̆ tơlơi soh ba truh tơlơi djai. Anai jing tơnap yơh. Ta khŏm ƀuah pơkra ñu. Khŏm khăt ñu. Kiăng kơ ñu thâo wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Adam Êwa gah kơ drơi jăn anŭn truh pơ ta ră anai. Hră Čơdơ̆ng Ƀuôn črăn 2 lăm 16, 17. Ơi Adai pơtă nĕ ƀơ̆ng pô ôh. Ơi Adai khă. Anŭn jing pơthâo brơi ƀing ta laih. Nua pah tơlơi soh lĕ, Adam hmâo tơlơi soh ba truh tơlơi djai truh pơ ta anai. Rơnŭk Nôê, yua nua pah tơlơi soh anŭn, hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 6, 11, 12, 22. Ơi Adai brơi ia lip pơdjai abih, nua pah tơlơi soh truh tơlơi djai. Laih rơnŭk Abraham, plơi Sôđôm Gômôrơ, Abraham laĭ, djơ̆ mơ̆n tơdah amăng plơi Sôđôm Gômôrơ anai 50 čô tơpă, ih pơdjai abih plơi Sôđôm Gômôrơ hă? Ơi Adai laĭ, tơdah hmâo 50 čô, kâo ƀu pơdjai plơi Sôđôm Gômôrơ. Plơi Sôđôm lĕ 1 triệu, 2 triệu lô. Samơ̆ 50 čô đôč tơpă, đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu pơdjai tah. Samơ̆ jŭ lĕ ƀu đu. Ñu laĭ pap ña kơ ñai tơdah mơ̆ tơ ƀu đu ôh 50 čô, kơnơ̆ng 45 čô. Ih pơdjai mơ̆n, kâo pơdjai mơ̆n. Tơdah 30 čô, djai pơdjai. Tơdah 20 čô, ƀing đaŏ tơpă, amăng plơi Sôđôm pơdjai, ƀu pơdjai ôh. Tơdah 15 čô hiư̆m pă, kâo ƀu pơdjai ôh. Tơdah 10 čô tơpă, ƀu pơdjai ôh, hiư̆m pă. Jŭ lĕ kơnơ̆ng kơ Lot, bơnai Lot, ană Lot dua čô, kơnơ̆ng kă truh rơma čô mơ̆n. Ană tâo ñu ƀu tơpă. Cuối cùng Ơi Adai pơrai plơi Sôđôm Gômôrơ, nua pah tơlơi soh jing tơlơi răm rai. Pơtao Ôsia. Ñu pơtao hlăk ngă blung hlâo ngă pơtao. Huĭ pŭ Ơi Adai, kơkuh pŭ Ơi Adai. Ƀu hmâo ngă yang prăng pơtao. Jun hiam Ơi Adai dŏ hơbĭt, pơdrŏng sah, tang tơlơi dưi biă mă yơh. Tơlơi hing ang ñu djŏp jing. Samơ̆ ƀu hrăp ôh tơlơi hing ang anŭn. Hiư̆m pă? Ñu mŭt nao amăng sang yang kiăng čuh mơnơ̆ng pơyơr đĭ ngă yang kơ Ơi Adai. Ih ñu lĕ kiăng ñu kiăng bơni kơ Ơi Adai, ƀing khua ngă yang ngă ƀu hrăp ôh. Pô ñu dơ̆ng ngă. Samơ̆ tơlơi juăt anŭn ƀu hmâo ôh, pơtao ngă, ƀing khua ngă yang. Ñu mŭt nao, anŭn khă ih ƀu dưi ngă ôh, ơi pơtao, hmâo ôh ñu lĕ. Ñu ang ăl. Ñu hing ang ăl, ñu laĭ kâo dưi ngă mơ̆n. Mŭt nao sang yang kơkuh pŭ, pơyơr mơnơ̆ng ngă yang, Ơi Adai brơi ñu djơ̆ phung hlâo. Ơi Adai brơi ngă pơtao ƀu hrăp ôh, kiăng ngă khua ngă yang dơ̆ng. Ñu tŭ mă tơlơi djơ̆ phung. Tơl ñu djai ƀu hmâo mŭt sang yang dơ̆ng tah. Yua kơ hlơi djơ̆ phung anai khŏm tơ kơ rơngiao kơ plơi. Rơnŭk ta anai mă, hră pơdah ñu laĭ. Hră pơdah črăn 20, lăm 7, lăm 10, črăn 7, črăn 20, lăm 7 truh lăm 10. Ơi Adai glŏm hĭ ƀing ling jang, ƀing Lucifer, ƀing yang sat, ƀing tơpul ƀing ñu amăng war apui, amăng apui. Lăm 11 truh 15 dơ̆ng, dôm ƀing djai wơ̆t prŏng wơ̆t anet. Či nao amăng tơdrong apui mơ̆n, hlơi pô ƀu đaŏ kơ Ơi Adai Yêsu. Tal pă, dram gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Kiăng klaih mơ̆ng tơlơi răm rai, tơlơi djai, Drơi jăn hăng bơngăt ƀing ta, ƀing ta ngă hiư̆m pă? 1 Yôhan črăn 5 lăn 14 hăng lăn 19, lăn 20. Kâo đŏk ƀing ta dơ̆ng. 1 Yôhan črăn 5 lăn 14, lăn 19, 20. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta ƀu hmâo ôh sa čô ană Ơi Adai laih anŭn ngă tui soh dơ̆ng. Yua kơ Ană Ơi Adai Yêsu wai lăng ñu, laih anŭn yang sat ƀu dưi ngă ñu ôh. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu anŭn Ơi Adai pha brơi ñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ră kă? Ană ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ră kă? Bơnai ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ră kă? Rơkơi ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ră kă? Ơi Adai pha đôč đôč. Ih kiăng đĭ tơpơr lĕ ih khŏm blơi wĕ mă. Samơ̆ wĕ Ơi Adai nao plei hiam dih kơnơ̆ng kơ pha đôč đôč. Lăn 19 ñu laĭ: Ƀing ta thâo ƀing ta lŏm gah Ơi Adai. Wơ̆t tơdah abih lŏn tơnah anai dŏ gah yŭ kơ tơlơi dưi yang sat wai lăng. Ƀing ta thâo laih, lăn 20 anai, ƀing ta thâo laih Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai laih. Laih anŭn hmâo brơi tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta kiăng kơ ƀing ta thâo Ơi Adai jing yang sĭt. Ƀing ta hơdip amăng Ơi Adai yang sĭt, amăng Ană Ñu Yêsu Krist, anŭn jing Ơi Adai yang sĭt, laih anŭn jing tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô hmâo Yêsu ñu hmâo tơlơi hơdip. Yôhan črăn 5 mơ̆n, 1 Yôhan črăn 5 lăn 13, 14. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Kâo čih kơ ƀing gih tơlơi anai kiăng kơ ƀing gih thâo ƀing gih hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar yơh. Đŏk hă? Anai nè. Ih ƀu hrăp ôh anai hă? Ih kiăng anai yang sat hă? Kâo đŏk glaĭ mơ̆n. Hră ơi lŏng hŏ. Kâo čih kơ ƀing gih tơlơi anai, kiăng kơ ƀing gih thâo ƀing gih hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Jing ƀing đaŏ kơ anăn Ană Ơi Adai yơh. Anăn Ană Ơi Adai laih kah. Lăn 14 ñu laĭ: Ƀing ta hmâo tơlơi kơnang ƀơi anăp Yang Ơi Adai, ƀơi anăp Ơi Adai, yua kơ ƀing ta thâo sĭt, tơdah ƀing ta rơkâo kơ Ñu hơget tơlơi mơnơ̆ng tui hăng tơlơi Ñu kiăng, Ñu či hmư̆ ƀing ta yơh. Lăn 15 dơ̆ng. Yua kơ hlơi pô thâo sĭt hơget tơlơi mơnơ̆ng ƀing ta rơkâo mơ̆ng Ñu, Ñu či hmư̆ ƀing ta, anŭn yơh ƀing ta thâo mơ̆n hơget tơlơi mơnơ̆ng ta rơkâo mơ̆ng Ñu brơi kơ ƀing ta yơh. Hlơi pô jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơi Adai či pha brơi hơget ƀing ta rơkâo dơ̆ng. Yôhan črăn 3 lăn 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam tơl Ñu brơi Ană sa čô anŭn laih pô đaŏ kơ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Lăn 36 anŭn hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu jing Ană Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ ôh ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip samơ̆ Ơi Adai dŏ hil kơ ñu nanao. Yôhan črăn 1 lăn 12, hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi pô anŭn jing Ană Ơi Adai. Ta sem Ană Ơi Adai laih kah. 2 Kôrintô črăn 5 lăn 17, hlơi pô mŭt amăng Krist, hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, abih phrâo, abih sô rơgao, abih bang phrâo sel, Ơi Adai pơjing ta phrâo abih bang. Sačê jing sa čô mơnuih soh, hloh ƀing soh. Lĕ ƀlŏr, klĕ dŏp, hưp ham, ƀrưh mơñah, gao ang. Klih tơčen. Ñu anŭn jing lăp kơ nao war apui. Samơ̆ ñu hmư̆ hing arăng ră ruai kơ pô bum mơta thâo rơđah. Ñu ƀu hrăp ôh ñu pơdrŏng. Ñu mơhăk ôh ñu hmâo tơlơi dram nam lu pĕh pai. Ñu kơƀah tơlơi mơyŭn hiam dưi mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Ñu tui su duah kiăng ƀuh Yêsu. Ñu ƀiă ƀu thâo ƀuh ôh, samơ̆ ñu gir đĭ phŭn kyâo lăng ƀuh Yêsu. Yêsu laĭ: Ơ Sachê, trŭn anŭn bĕ, hrơi anai kâo dŏ pơ sang ih. Ñu trŭn mơ̆ng phŭn kyâo anŭn jak Yêsu tơnă asơi pai añăm, jum ƀing ding kơna ñu ƀơ̆ng huă. Ñu mă hăm krah kông ngăn ñu: Ơ Khua Yang, kâo mă hăm krah kông ngăn anŭn pha abih bum mơnuih ƀun rin. Laih anŭn kâo či kla glaĭ pă wơ̆t lu hloh dơ̆ng, hlơi kâo nao plĕč ƀlơr. Sachê, Yêsu laĭ: Ih čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơlơi pơklaih mŭt laih sang Sachê, yua ñu ană čô Abraham mơ̆n. Ƀing ta hiư̆m pă? Hlơi pô klĕ sa rơnŭ, khŏm kla glaĭ pă rơnŭ. Ih mă plah mŭk sao hmua arăng, ih brơi glaĭ pă ƀông sao hmua. Ih hmâo 1 hekta, ih pha kơ hmua ih pô pơkŏn bĕ. Djru ƀing pơkŏn. Tui hăng Yêsu ñu laĭ hrup Sachê anai. Kiăng laĭ ta khă hmâo tơlơi soh lu gấp đôi. Ih ngă sat, ih khŏm kla glaĭ hiam hloh dơ̆ng. Ih klih sen, ih čơmah bĕ. Sachê anai klih tơnă. Mă dram nam arăng pơ ñu, arăng brơi ñu mă ring jia. Arăng mă 100, ñu mă 200. Arăng kiăng mă thuế sang anai ñu 1 triệu, ñu mă 1,5 triệu. Brơi kơnuk kơna 1 triệu, ñu mă tơlơi mơ̆ng ñu 500. Ñu jing soh biă mă. Samơ̆ tơl ñu bưp Yêsu, plih pran jua phrâo, ñu kla glaĭ, hăng mă dram nam pha ƀing ƀun rin. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Rơkâo abih ƀing ta gŭ dơ̆ng. Nua apah tơlơi soh ba truh tơlơi djai. Tơlơi djai ră anai, djai ruă gah drơi jăn huai ôh. Samơ̆ tơdah djai bơngăt nao war apui. Ta či mă tŭ tơlơi bơni, ƀôdah tơlơi tơm pah, yua pô ta. Sang anŏ ta, ană bă rơkơi ta, bơnai ta, phung wang ta hiư̆m pă? Rĭm čô ta anăp nao Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Gơmơi hmâo bơni kơ Ih hmâo pha kơ gơmơi hrăm laih. Akŏ ñu nua apah tơlơi soh jing tơlơi djai. Gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Yang. Ră anai, gơmơi dŏ dêh tơnah anai. Nua tơlơi soh mơ̆ng Ađam, gơmơi tŭ mă tơlơi tơm pah tơlơi djai. Samơ̆ Ih djai pơala laih ƀơi kơyâo bơrơkal kơ nua apah anŭn, gơmơi dưi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng Yêsu Krist Khua Yang. Ơ Khua Yang, gơmơi mơyŭn hiam biă mă yơh. Jing ană bă Ih. Ơ Khua Yang ah. Djru kâo kiăng kâo dưi jing ană bă Ih. Ƀu lĕ ôh amăng tơlơi soh. Plư, dram năm, prăk kăk, prăk mah, sĭ đĭ, sang dŏ, dram năm yua. Huĭ hyưt biă mă ơ Khua Yang. Yua kơ dram năm anŭn ba tơlơi răm rai. Yua kơ prăk kăk anŭn ba nao war apui. Ƀu yom ôh. Ơ Khua Yang, Ih djru gum kâo. Pap kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih soh. Hloh kơ ƀing mơnuih soh. Kâo jing sa čô mơnuih sat. Hloh kơ abih bang mơnuih sat. Yua tơlơi pap Ih, hmâo iâu, hmâo ruah, hmâo jing, kâo jing ană bă Ih. Bơni Ih Khua Yang. Kâo mơak biă mă yơh, kâo thâo krăn anăn Ih. Kâo mơak biă mă yơh, yua kơ tơlơi khăp Ih. Pơmă djru kâo, kiăng kâo dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Dŏ hơnơ̆ng rơ̆ng amăng tơlơi huĭ pŭ Ih. Pơmă anăm brơi kâo lĕ amăng tơlơi plư. Mơta lăng, amăng kia hmư̆, pran jua amoaih. Ñu ba kơ tơlơi răm rai, tơlơi djai, ƀu hmâo tŭ yua ôh. Mơta mơi nao plơi hiam. Mơta mơi mơ̆n ba war apui. Tơngia mơi ba plơi hiam. Tơngia mơ̆n mơi ba war apui. Amăng bah jơlah mơ̆n mơi nao plơi hiam. Amăng bah jơlah mơ̆n nao war apui. Pran jua mơ̆n nao plơi hiam. Pran jua mơ̆n nao war apui. Tơlơi mĭn mơi ba nao plơi hiam. Tơlơi mĭn mơ̆n ba tơlơi war apui. Ih djru kâo laih djru abih bang sang anŏ ană bă, ană čô, ană tâo, phung wang krung djuai, ană Jrai ƀai gơmơi. Ơ Khua Yang, djru abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang ƀing đaŏ Ih amăng čar Việt Nam, amăng kwar Gia Lai, tring Ia Grai 1, 3, Ia Dir. Rĭm boh plơi, rĭm boh sang. Kiăng kơ gơmơi hrăp hơget Ih pha brơi laih. Yua mơ̆ng tơlơi ƀu hrăp anŭn ba tơlơi soh. Hing ang laih kiăng hing ang hloh dơ̆ng. Pơdrŏng laih kiăng pơdrŏng hloh dơ̆ng. Rơgơi laih kiăng rơgơi hloh dơ̆ng. Kơtang laih kiăng kơtang hloh dơ̆ng. Hmâo laih kiăng hmâo hloh dơ̆ng. Tơl pơmă pơsua, tơglưh pô anai, kiăng kơ pô ta hloh. Anai yơh jing tơlơi soh blung hlâo. Ană mơnuih ƀu hrăp ôh. Adam Êwa dŏ amăng đang Êđen. Ăh, ƀu hrăp ôh kiăng rơgơi hrup Ih dơ̆ng. Lucifer ñu hmâo tơlơi hing ang mơ̆n. Ñu kiăng hing ang hloh dơ̆ng. Anŭn jing Ih tŭ tơmpah ñu. Ñu tŭ mă tơlơi tơmpah mơ̆ng Ih pha brơi. Hrơi anai ƀing khua pô pơtô, pô pơtô, ñu hing ang laih, ñu kiăng hing ang hloh dơ̆ng. Ƀing tha sang yang, ñu hmâo tơlơi hing ang laih, ñu kiăng hing ang hloh dơ̆ng. Ƀing khul adoh, ƀing gong brŏ, ƀing pơtô, ƀing pơhrăm. Ñu ƀu hrăp ôh, ñu kiăng hloh dơ̆ng, anŭn jing ba tơlơi soh. Kâo pô yơh, ơ Khua Yang, Ih kiăng kâo. Ih djru kâo. Brơi kâo hrăp hơget Ih pha brơi. Dŏ anŭn, anăm kâo kiăng tui duah tơlơi hing ang dơ̆ng tah. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi mơ̆ng rŏng soh laih. Mơ̆ng klon ngă laih pơrơngot Ih. Ih dŏ pơtŭ hiam rĭm čô gơmơi, mơ̆ng bơni Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă rơčal pơlăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, mông anai ta tŏ tui hơdră tal dua amăng ngă phĕt tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Sa blan sa wơ̆t, ƀing ta hơdơr glaĭ kơ drơi jan Khua Yang ƀing ta hmâo tuh drah čah asar yua kơ ƀing ta. Rơkâo ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 100. Drah yom hmâo tuh brơi laih kơ ƀing ta, anŭn jing drah Khua Yang ƀing ta Yêsu. Ta adoh abih jơlan, ta ƀu pơdơi ôh. čih tơlơi adoh tơ anai, ta nao kơ phet ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Jao kơ ding kơna Ơi Adai. Kâo mĭn Khua Yang laĭ djru bruă. Lŏ mĭn ta Markôs črăn 14, čih tui anai. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ Ñu bơni hơŭ, Ñu wơ̆k laih anŭn pha brơi ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă bĕ, anai jing drơi jăn Kâo yơh. Yêsu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing ding kơna, abih bang gơñu mơñum kơčŏk. Yêsu laĭ: Anai jing drah Kâo, drah tơlơi pơgop, tuh brơi kơ lu mơnuih. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, tơl hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo amăng čar Ơi Adai. Tơlơi anai lĕ luar hlâo, ñu ngă ƀơ̆ng mơten, pơthâo brơi ƀing đaŏ adih. Hrơi tơdơi adih, ƀing ta či mơñum hơbĭt ia boh ƀâo amăng dêh čar pơtao Ơi Adai, jing plơi hiam. Ƀing ta bĭt ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam. Ih pap kâo đa, laih pap rĭm čô gơmơi mơ̆n. Ih hmâo hrih laih ƀañ pŭng, 5000 čô mơnuih ƀơ̆ng rơweh ƀai. Pơrah brơi Ih jing Yêsu, jing Yang Mêsi, pô hmâo tơlơi dưi. Yang pơklaih abih bang hlơi pô đaŏ. Ƀing gơmơi đaŏ laih. Ih hmâo ngă laih đưm đih. Ih mă ƀañ pŭng Ih laĭ, ƀañ pŭng jing drơi jăn Ih. Ih mă ia, Ih laĭ, ia anŭn jing ia drah Ih. Rơkâo Ih hrih bĕ ƀañ pŭng mơ̆ng anai jing kar hăng drơi jăn Ih. Ia mơ̆ng čŏk anai jing kar hăng drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng mơñum kiăng lir pơgop hơbĭt Ih. Rơkâo Ih pap brơi kơ tuh phŭn hiam rĭm čô gơmơi. Mơ̆ng anai Khua Yêsu Krist. Amen. Tơdang anai pha ƀañ pŭng, ƀing ta adoh mrô 52, tơl 52 ka giŏng ôh, tơl 53 dơ̆ng. Yua kơ Ih kâo yơh Gơmơi hơdip tơlơi tơlơi su hăng tơlơi mơak pha brơi soh sel kơ Ih. Yua kơ Ih yơh kâo ba tơlơi rŭng, gĕt tơlơi Ih pha kơ kâo. Yua kơ Ih yơh kâo tŭ tơlơi rŭng, gĕt tơlơi Ih pha kơ Kâo tơña hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh yơr tơngan, kiăng hmâo mơnuih ba nao tôm kơ. Rơkâo abih bang ta tơgŭ. Yêsu ñu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo, hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo abih ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Ta adoh mrô 100. Mrô 100. Kâo mĭn ta pŏk tơlơi adoh mrô 100. Hmâo dra yom tuh brơi kơ ƀing ta biă mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Laih anŭn hlơi pô kiăng ngui pơnŭn agơi ƀing tơlơi soh sat. pơgop hăng Ih. Laih anŭn dra gŏp Ih sŏng mă kâo, brơi kâo pơgop hăng Ih. Ta adoh 101. 101. Năng hơget tui rao tơlơi soh kâo, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Năng hơget pơklaih kâo biă mă, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Ơ dra yăm klă pơmă, rao rơgoh tơlơi soh kâo, ƀu hmâo ôh dra hiam hloh, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Năng hơget tui sŏng mă mơnuih soh, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Năng hơget tui pơƀuh yang sat, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Ơ dra hiam klă pơmă, rao rơgoh tơlơi soh kâo, ƀu hmâo ôh dra hiam hloh, jăn dra yôm Khua Yang Yêsu Krist. Hmâo mơ̆n hlơi mơta ka mă ôh yơh ngăn. Hăng lăm pŭ mơ̆n ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ta ñu. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih tơm đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Rơkâo abih bang ta tơber. Ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ. Hmâo tơlơi pơtă, ană tuč. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai Khua Yang djai. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai Ama, Ană, Mơyang Hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta nao ră ruai bĕ anăn Yêsu kơ phung wang kơnung djuai ƀing ta. Kiăng kơ ñu tŭ mă tơlơi pơklaih. Kiăng kơ ñu klah mơ̆ng tơlơi tơm pah. Rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi khăp tơpap. Gŏp pĭt dram nam djru ƀing nao ataih hloh dơ̆ng. Kơčŏl lĕ pô lăng. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng djru hrŏm hơbĭt gơnam tam ƀing ta kơ bruă pơhaih tơlơi phrâo hiam. Kâo kơ năm čô hmâo anăn amăng anai đĭ rai. Ama Lưng, Ama Ham, Ama Duin, Ơi Nik, Ơi Bảo, Ama Lương. Kâo ƀing ta đĭ mă. Sang Ơi Adai ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 207. Yêsu pơklaih ta. Ta kiăng pơklaih arăng pơkŏn dơ̆ng. Mă biă mă hmâo tơlơi adoh laih, Yêsu Krist pơklaih ta, arăng tơlơi hiam, tơlơi djŏp plơi pla. Yêsu Krist pơklaih jing, ƀing či čang ƀôdah kơt ia, tơlơi phrâo yơh nô. Yêsu Krist pơklaih ƀing, anăn ƀing bang ƀing, hăng pô sang pô tang pô mua, ƀing jơnum ƀing Ơi Adai, Yêsu Krist pơklaih. Năm lui hăt pơdang pơblang, Yêsu Krist pơklaih ta, yua kơ ta ñu pô yua djai. Yêsu Krist pơklaih ƀing, hăng tơlơi hơdip ƀôdah tơlơi mă, yang drơi jan thâo dang či djai. Ta tŏ tui tơlơi adoh mrô 4, 204. Ană plơi pla ƀing ta dŏ ur krao, dŏ čŏk hia. Mơ̆ sang mơnuih plơi pla ur krao amăng tơlơi soh lăm biă mă. Ƀing ta čơđai tơlơi pơtrang, čang amăng tơlơi plơi kơ ñu. Ƀing ñu tơlơi ta amăng jơlan ur krao yua kơ tơlơi ta. Pơpĕ ta Ta sa pran jua rơkâo mơngŏk đĭ rai iâu laĭ. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai. Ama gơmơi pô mơyang kơ abih bang yang, pô pơtao kơ abih bang pơtao, pô hmâo tơlơi dưi amăng adai ƀơi lŏn tơnah. Lơ̆m kơ Ih soh sel, ơ Khua Yang, Ih hrih pơjing ană mơnuih ƀing gơmơi, kiăng ană mơnuih ƀing gơmơi gưt asăp Ih. Kơđai glaĭ ană mơnuih gơmơi jing mơnuih soh anăp Ih, ơ Khua Yang. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng biă mă ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Tơlơi khăp Ih anai mơdih ră anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh, ơ Ama. Guah anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih, Ih djru ƀing gơmơi tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Hmâo dua hơdră, hơdră sa amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, hơdră dua amăng tơlơi phet, amăng tơlơi pơgop hiam klă. Hơdơr Ih, ơ Khua Yang, tŭ drah čah asar ƀơi kyâo pơkal, yua tơlơi soh abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi hmâo ƀơ̆ng laih ƀañ pŭng, mơñum laih kơčŏk, Khua Yang. Tơlơi boh hiăp Ih pơtă ƀing gơmơi, kiăng gơmơi ră ruai anăn Ih tơl Ih či rai dơ̆ng. Mông anai ơ Khua Yang gơmơi nao hơdră mă tơlơi pơyơr. Tơlơi pơyơr anai ơ Khua Yang pơđah hrŏm hơbĭt amăng tơlơi gơmơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Yua tơ̆ng krah kơnung djuai plơi pla ƀing gơmơi dŏ lu ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi soh. Ñu ƀu đaŏ Ih ôh. Kơ ñu kơkuh kơ rup yang, kơ ñu hơdip tui hloi pran jua kiăng ta ƀuh tơlơi mơak ƀing ñu, ơ Khua Yang. Tơlơi anŭn ba ƀing ñu tơlơi djai. Samơ̆ Ih kiăng rĭm čô ƀing gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk laih, Ih kiăng gơmơi pơthâo kơ pô anŭn, kiăng thâo krăn anăn Ih, đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang. Amăng sang Ơi Adai ƀing brek ƀing gơmơi ăt hmâo mơ̆n tơpul ayŏng adơi ră ruai, pha brơi kơ ñu amăng tơlơi rơgơi thâo, tơlơi tŏng ten, tơlơi rơmač, amăng tơlơi pơđah tơlơi phrâo hiam Ih. Gơnam ƀing gơmơi pơyơr guah anai, ơ Khua Yang, kiăng ñu ƀu rơngiă đôč đač ôh, kiăng kơ ba glaĭ lu mơnuih thâo krăn anăn Ih, đaŏ Ih kar kaĭ, ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo gŭ dơ̆ng hiăp bĭt Ih, kâo jao gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih, pô mă tŭ hăng pha brơi tơ̆ng krah amăng sang Ơi Adai Ih, yua gơnam anai tui djơ̆ Ih kiăng, Khua Yang. Mông anai gơmơi bơni Ih, gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt iâu laĭ hăng anăn Ană Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta hơdră tơlơi pơjơnum, dơ̆ng mơguah truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap brơi ƀai mơ̆ng Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, bŏ blai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng mă tŭ tơlơi hơdip nanao hlŏng lar, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Pơ sang Adai ƀing ta dŏ ber ta hmư̆ tơlơi pơtă.